mutenge bagira chimanga. Iwe pa budget yako kungoika poti the first 10 days ya Ramadhan ndizigula nthochi 20. Tipeze nao gawo limodzi magawo abwino a mwezi wa Ramadhan. Ngakhale kugula sweet weniyu. Kugula sweet wa 200 kwacha. Kufika pa mzikiti ndikungoika wina aliyense amene wafika mzikitiko nthawi yofuna kufutulu atenga sweet ndikutafuna. Iweyo upeza nawo thawabu za Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi zabwino kwambiri zosangalatsa ngati wewe ukuyenda limodzi ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibada, mapemphero pamati ukonzeka mwezi wa Ramadhani, nia yako ipangisa zonse kukhala zabwino kapena zoyipa. Wina aliyense akudziwa kuti ibada it's a fragile hand with care. Ibada ina iliyonse tisaichepetse. Ibada ina iliyonse tisainyoze. Ibada ina iliyonse imetikumpanga Mungu subhanahu wa ta'ala tenti iwonetsetse kuti kukhudzana ndi momwe adalamulira Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lelo pamati ukonzeka za mwezi wa Ramadhani anthu alankhula zambiri. Ine Ramadhani ndisinimanga, banja langali lilibe ndowa. Chabwino ngati lilibe ndowa banja songo lipanga likhalira bafa. Kama Ramadhani mumange simukutete utulo melawo wangali ndowa hata ugambe kwa walulo yangali kando. Kuma Ramadhani timange ti kama excuse yambiri kutsogoloko. Ine Ramadhani sindimanga bwanji iya mwene maganizo ine ndinali ndi mwana amene first born wine wamwalira 2 months ago. Sindingamange Ramadhani sangamange munthu amene ndi maganizo ndi ndani ananena zimenezo. Kumene ukamakhala ndi maganizo otero ndiwo funingira kuti pamenepo umange mwezi wa Ramadhani usale. Tisapeleke ma excuse ambiri, tiambile nthawi ino kukonzekera pamene mwezi wa Ramadhani ukufika kuti tulumikizane ndi Mulungu subhanahu wa ta'ala ndi mtumiki watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tikamana za ukonzekera mwezi wa Ramadhani umene ukufika, tienti yangane family yathu, tiyangane banja lathu kuti kodi chisilamu ofunika kumanga ndi ndani. Kodi ndi ndani yemwe sakufunika kusala mwezi wa Ramadhani.